Oi. F1-sse. Tervist, täna oleme tulnud sööma F1-sse. Nagu näete, ka meie oleme normaalsed inimesed. Käime ka väljas söömas. Mina söön siis täna Gruusia pärast kana ja Hedi sööb mingit sorti burgerit. Õliburgerit. See on õliburger. Ja Heidi, kelle pärast me siia tulime, sööb kilu mingi rohelise asjaga. Näitame Heidit ka. Anna, ma näitan Heidit ka. Ei, täna ei näita Heidit. Anna. Ja siin ta on uhkelt oma lilla kapsaga. Hakkame siis sööma.